Phainai Lok Sabha chongmarino twiwi kwrak salo 26 Ramchandra Ghat constituency o flag march ni bisingtwi himbotok himlaikha kwrak salo. 26 Ramchandra Ghat constituency bai khopjak Poddobil RD block ni siming chengwi Poddobil amchai kwrwng kwrwng thaio himbotok himlaikha flag march khaiwi. Flag march ni bisingtwi Khowai hangkorni DM rignai borok kanwi tini himbotok himkha flag march khaiwi. Flag march ni bisingtwi Khowai hangkorni DM rignai borok kanwi tini flag march khaikha. Tai logibo tongo Khowai SDM tai SP tai CRPF juan, TSR juan, BSF juan tai local police no khobwi manjakkha tini kwbangma police department ni adong song. Khowai hangkorni DM tai Khowai SP tini kok kwcharkha Lok Sabha chongmario kaham kwrwng khe kunu thaio walai kaijak wngya twi eba kephek manwi bai tongya twi eba bulai toklai wngya twi tong kwchang baino chongmari ri manani obono tini flag march ni bisingtwi DM tai SP ni saklaimung lukurokno omo twino tong kwchang tongnani eba tong kwchang halok bai vote chongmari wngnani omono naharwi tinini o flag march khaimung. Omo hai kheno kwrwng kwrwng thaio tabuk police department hoite rombwi DM, SDM, SP, SDPO soho rombwi tai PS ni OC rokno twiwi kwbangma thaiono omo hai khe flag march khaijagwi tongo. Phiyaba o flag march ni bisingtwi lukurokno salbrumno kok kwcharwi tongo, tong kwchang tongnani, walai kaijak wngya wngnani, bulai tolai wngya wngnani. Kaham kwrwng khe Lok Sabha chongmario vote riwi lukurok tong kwchang baino vote riwi akonwi jani jani nukhung hukungo thangwi tong kwchang tonglainani. Jahate khe phano kunu jagao walai kaijak wngya twi, bulai tolai wngya twi. Obono kwcharmung flag march ni bisingtwi Khowai hangkorni DM tai SP ni kok kwcharmung lukurokno. Naitongdi chini Kok TV ni bisingtwi o mangpilino. तो आज हम लोग पद्दबिल का कुछ एरियाज कवर करके फ्लैग मार्च कर रही है। तो ये आरसी घाट का अभी पद्दबिल मार्केट एरिया हम लोग कवर कर रहे हैं। किस लिए है मैम? ये लोकसभा इलेक्शन में लोगों का अंदर कुछ भय है तो उसको हटाने के लिए है। जब से फोर्स आया था उस टाइम से हम लोग कॉन्सिक्यूटिव डेज में ही फ्लैग मार्च कर रहे हैं अलग-अलग लोकेशंस पे। मुंगेकामी से लेके पद्दबिल तक हम लोग flag marches on a daily basis कर रहे हैं। कौन कौन से वाहिनी? हमारे पास आठ कंपनी है सीएपीएफ का, इसमें बीएसएफ, सीआरपीएफ और टीएसआर है। तो सभी हम लोग मिलके इंटीरियर जो एरिया है हमारा, इंटीरियर एरिया में mainly market area में हम लोग कर रहे हैं फ्लैग मार्च। तो इसका जो मेन मोटो है फ्लैग मार्च का, लोगों के अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डिंग का। तो अभी आपने देखा होगा कि जो भी पॉलिटिकल प्रोग्राम हो रहे हैं, सारे पीसफुली यहाँ पर कंडक्ट हो रहे हैं। और उसके अलावा फ्लैग मार्च के साथ साथ हम जो भी इलिसिट लिकर के जो एरिया वगैरह है, उनको मेनली टारगेट कर रहे हैं। तो अभी हम यहाँ से पद्दबिल से बेजलवारी जाएंगे, उसके बाद आमपुरा होते हुए आरसी घाट जाएंगे। Thank you, sir. Thank you.